Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya di YouTube. Ini yang dinamakan pohon karuk. Khasiatnya untuk obat batuk. Bisa diseduh, bisa juga dipakai teh, bisa juga dikunyah langsung. Rasanya hangat. Mudah-mudahan ini bermanfaat bagi semua. Jangan lupa sahlai duhalai atau sahlai juga minta kepada Allah, mudah-mudahan dengan ini batuknya atau yang lainnya atau sakit paru-paru bisa sembuh dengan izin bismillah. Baca bismillah 3 kali atau 7 kali, lalu makan atau dikunyah seperti dilalap. Sekian info ini supaya kabar bermanfaat. Jangan lupa kalau suka video ini subscribe, like, dan share, dan hidupkan loncengnya agar bisa ada video baru, ada video langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.